Ok, seguimos con unidad 4. En unidad 4 también tenemos conectores de secuencia. Estos conectores de secuencia son muy facilitos de usar. ¿Por qué? Porque te ayudan a seguirle una secuencia a alguna rutina, alguna narración, alguna serie de eventos que están pasando justamente uno tras otro, ¿vale? Entonces vamos a poner de ejemplo nuestra rutina diaria. Nosotros primero nos levantamos, luego vamos al baño, luego desayunamos. Bueno, en cada uno es diferente, pero entonces los conectores nos van a ayudar a hilar esas acciones. Tenemos conectores de inicio, de introducción, tenemos conectores de secuencia y tenemos conectores de conclusión. Es decir, que si yo primero voy a decir que me levanto a las 7 de la mañana, ¿cuál creen que vamos a usar? ¿El de introducción, el de secuencia o el de conclusión? ¿Cuál creen? Si vamos a iniciar con una narración. En la introducción, El de introducción, ¿verdad? Ok, entonces podemos tener first of all, firstly, que sería primero, I wake up at 7 a.m. Despierto a las 7 de la mañana. ¿Vale? ¿Dónde se ponen estos conectores? Los ponemos al principio de nuestra oración, es decir, conector y luego ya nuestra oración que queremos decir. Conector y la otra oración, ¿vale? Siempre, siempre después del conector vamos a poner una coma, como para decir, ok, esta no es parte de la oración, pero es introductorio o es de secuencia, pero lo separamos con una coma. Después, si queremos decir, luego voy al baño, pues voy a utilizar algo de secuencia. Later, I go to the bathroom. Then, I brush my teeth. Next, I wake up my sister, por ejemplo. Despierto a mi hermana. After that, I have lunch. Después, desayuno. Bueno, sería breakfast. Ujú. Y conclusión. Finally, I go to school. Finalmente voy a la escuela. O finally, I finish my day. Termino mi día. O finally, lo que ustedes quieran, con lo que quieran terminar esta narración de ideas, de, de acciones que van pues una tras otra. Aquí les puse algo bien sencillito para reconocer cómo se hace. How to make a cup of tea. First, we boil some water. Next, serve the water in a cup. Then, put the tea bag in the water. After, add some sugar and milk. Finally, add a biscuit and enjoy it. ¿Vale? Entonces, creo que con esto va a quedar un poco mejor cómo es que se van usando. Hasta aquí, ¿cómo vamos? ¿Creen que ya los podemos usar? sí. ¿Sí? Ok, entonces ustedes van a pensar en la rutina que hacen, ¿vale? Yo sé que a lo mejor una rutina va a ser un poco común entre nosotros, pero es para utilizar pues, los conectores. Ok, entonces vayan pensando en la rutina, sus oraciones, y mientras voy avanzando. Ok, aquí les puse un poquito más de gramática. First, pues ya habíamos dicho que es para introducir. Next and finally. Los vamos a ocupar dependiendo en qué momento de nuestra narración estemos. Mm, les puse como cómo usarlas más o menos. Pues, bueno, esto sí, yo creo que se entiende por lógica, pero
First, para una acción que ocurre antes que otras, es decir, para introducir. Y I have a lot of work to do. First, I will make a cup of tea. Ok, aquí el first, fíjense, que está dando la introducción al resultado. Yo puedo decir también, first, I will make a cup of tea. Then I have a lot of work to do. Or I will make a cup of tea first. Cuando mi conector de secuencia va al final de la oración, porque así deciden ponerlo, ya no va a llevar la comita, ¿ok? Entonces, recuerden esto, va pues punto final y ya. I went to Bolivia on holiday. Next, I want to go to Brazil. Next, pues es utilizado para acciones que van pasando una tras otra, son secuencias. Y pues lo que se entiende es que se va a utilizar justamente cuando una acción va a pasar después de otra acción. El then, bueno, next, then, after that, son prácticamente sinónimos, ¿ok? Porque quieren decir después. El then, lo que nos dice la gramática es que lo vamos a utilizar si la acción que va después de la que ya hiciste no es tan inmediata. Es decir, te vas a esperar un poquitito para hacerlo. Sarah is doing her degree. Then she wants to be a lawyer. Sara está haciendo su carrera, después ella quiere ser abogada. ¿Ok? Entonces lo de ser abogada pues no va a pasar inmediatamente, entonces por eso le ponen then. Pero prácticamente son sinónimos, así que pues no pasa nada si ustedes utilizan el then, el after that, o si le ponen and then y después, ¿ok? Y finally, pues como ya les había dicho, es para concluir nuestra narración. Es para cuando ya vamos a decir la última oración, pues ahí ponemos el final, finalmente. Depende mucho qué entonación le demos a este final. Porque si lo ponemos como finally, es como que al final, o sea, como algo ya muy esperado que pasara. I work all evening. Finally, I went to bed at 11 p.m. Ok, finalmente fui a la cama a las 11. I worked all evening and I finally went to bed at 11 p.m. Aquí lo tenemos entre oración, que también puede ser posible. O, after 5 years, I finally sold the house. Aquí me está indicando que ya había un poco de hartanza en estar esperando, entonces por fin, ese finally es por fin se dio. Entonces, depende mucho de la entonación que ustedes le den a estos conectores. ¿Ok? ¿Cómo vamos hasta aquí? ¿No lo revolví? Cristina, Evaristo, Jessica, ¿sí están ahí? Sí, mis. Ok, Todo bien. Sí, profesora. Ok. Hay muchos conectores de secuencia, bastantes. Los más comunes son los que nos marca plataforma, que son los que ya les presenté en la receta. Pero hay muchísimos. Entonces, aquí les puse un poquito más. Les puse lo que quieren decir para que los utilicen si es que tienen la oportunidad. Tómenle una fotito a esto para que los tengan ahí como su ficha de estudio. Y acá les puse my day. As soon as I get up,
I read my Bible and I pray. Ok. Este as soon as se puede sustituir por first, por firstly, o por to begin. Ok. Porque es prácticamente lo mismo. Es para iniciar. Eventually, I go to the bathroom and I change my clothes. Este eventually, ¿por qué lo podríamos sustituir? Ok, Ortega y Jacqueline, ¿me dices por qué podemos sustituir el eventually? Por next. Por un next, ¿por qué otra cosa? O por before. Ok, aquí estás diciendo tan pronto como me levanto. Si tú pones antes, estás diciendo que antes de que te levantes, vas al baño y te cambias, pero pues eso no es muy posible porque estabas durmiendo. Entonces, a ver quién le ayuda. El eventually, acuérdense, son los que me van a indicar que una acción pasa justo después de otra. ¿Podría ser later? Podría ser later. ¿Qué otra? No sé pronunciarlo bien, pero subsequently. Subsequently, subsecuentemente, claro que sí. Todo lo que te indica que va a pasar algo después, lo puedes utilizar sin problema. Y después tenemos, after it, I go to my class online. Después de eso voy a mi clase en línea. ¿Vale? Ahora, ustedes estaban pensando su rutina, ¿verdad? Entonces, por favor, mándenme al chat la rutina que ya pensaron, utilizando obviamente estos conectores de secuencia. Pueden ocupar pues, los básicos que es first, then, next, finally, o si gustan los que tenemos aquí en esta tablita. Y aquí les puse aún más conectores y una oración para que se den idea. Entonces, ¿dónde les dejo la pantalla? Yo creo que aquí, ¿no? Para que creen su rutina. ¿Ya alguien la tiene? ¿Me lo quiera decir por el micrófono? Richard, ¿ya lo tienes? ¿Mandé? Ya Perdón, es tienes. que tengo mi rutina o cuál. Ajá, tu rutina. Am, algo súper cortito, a ver. Sí. First, I got up. Ujú. Day I go for and room. Okay, first, I wake up. Ajá, primero me Then, levanto. then Then I I go go for for a run. a room. Ujú. Y bueno, no sé cómo se pronuncia finalmente. Finally, Finally, they come back. ok, ¿quién toma el baño? Tú, ¿verdad? Entonces no se te Ajá, o olvide sea, tu pronombre. Ajá, pero debo empezar con I. claro, I, porque es una oración. ok, entonces finally they come back. Finally, I take a bath. Ok, ajá. Ok, repíteme. And finally they bath. Ok, no te olvides del sujeto. Finally, I take a Finally, bath. ok, Otra ok. vez, Ah, Richard. ok. Finally, I take a bath. Finally, I date a bath. Perfecto. Gracias, Richard.
Sí. ¿Cómo que corres tan temprano? No se enferma. Yo me enfermo y no hago nada de exposición al frío. A ver, Carla, ¿ya tienes tu rutina? Carla Vázquez. No sé qué íbamos a hacer, acabo de meter, profesora. Ok, ¿por qué hasta ahorita, Carla? Ok, chicos, acuérdense, tenemos una hora para entrar. Y si no, pues bueno, se van a tener que esperar a la grabación o entrar los jueves. Ah, no, los jueves ya no, ¿verdad? Porque ya nadie quiso. Entonces, chicos, eso es lo importante. No solamente es entrar por entrar, es entrar para aprender su tema de clase. Ok, Jessica, me acabas de mandar tu rutina. Te la voy a leer. First, I get up and go to see my cat. Then I take a bath, I prepare my breakfast, and finally I start to do my homework. Ok, antes del I prepare, ahí podrías poner otro conector. Podría ser next, I prepare my breakfast, and finally I start to do my homework. Excelente, Jessica, entendiste muy bien. ¿Alguien Gracias, más? profesora. ¿Alguien más me comparte o en chat o por aquí? A ver, a ver. Evaristo, ¿andas por ahí? Sí, le estoy terminando de escribir, profesora. A ver, compártenos. ¿Qué haces? Ah, bueno, o sea, ¿se la dio de una vez o Sí, se la mando? sí, Bueno, léemela. pues el primero, first I wake up, then I go to the bathroom and change my clothes. And next, eat my breakfast. After, iba a poner clean my teeth o No, brush my no, teeth. ok. Brush my teeth. Wash my teeth. And finally, And finally, I go to school. I go to school. Muy bien, Evaristo. Perfecto. Ok, pues, yo ya no se la mando, ¿verdad? No, ya no. Ok, vale. Seguimos entonces. Vamos a seguir avanzando. Les digo que aquí les puse pues oraciones con los conectores para que se den una idea de cómo se usan. First of all, I would like to thank my family. Primero que nada, me gustaría agradecer a mi familia. In conclusion, nobody is perfect. Then, first brush your teeth, then go room. Ve a tu cuarto. Next, leave it for 5-10 minutes, depending on the tea. Okay. As soon as my daughter gets up, she will wash her face. Se va a lavar la cara. Later, they will call you later today. Van a llamarte más tarde hoy. Aquí, el later no está funcionando como conector, está funcionando como adverbio, ¿vale? Por eso es que dice, te llamarán más tarde hoy. Aquí no está como conector, ¿vale? Cuando está como conector debe ir o al principio de la oración o al final, como punto final. Entonces, fíjense que algunas palabras pues son de doble uso o de triple uso. No se vayan a confundir. Vale, y ahora sí, vamos a practicar. A ver si ya entendimos un poquito más. Yo creo que sí, chicos, porque la verdad es un tema bien facilito. Yo espero que sí. Si no, díganme y intento pues explicarles de otra manera para que sea más entendible. ¿Ya pueden ver mi pantalla?
Sí. Vale. ¿Qué vamos a hacer aquí? Vamos a poner los conectores en el orden correcto para seguir una narración. Primero necesito que Carla, que acaba de entrar, me ayude a leer este cuadrito azul. Porfis, Carla. Sí, ya lo leo. Sí, porfis. Saturday was a great day. First, I meet my friends at the sports center. Then, when had lunch at Cheese Coffee or Cafe? Café. Chess café. Cheese Cafe. Next, we went to ¿cómo se pronuncia? We went to a museum and saw Museum? some amazing dinosaurs. Museum. Museum. Eh, ah, Sao? And so, como la And película So, de la que donde hay como 7 películas, ¿no? ajá. So, And saw some amazing dinosaurios, ¿cómo se dice? dinosaurs. Dinosaurs. Finally, when we went to a fantastic Science fiction film. science fiction film. Perfecto. Ahora dime, ¿qué hizo esta persona? Lo que lograste entender. Dice que el sábado es un bonito día. Un Pues sí. excelente día. Ajá. Primero, Primero fue con sus amigos al centro deportivo. ajá. eh, Después fueron a desayunar o comer al Cheese Coffee. Café. A comer al Cheese Café. Ajá. Ajá. Chess Café, perdón. Cheese Café. Después, eh, fueron al museo. eh, am- ¿qué es Amazing? Grandioso, como Al increíble. grandioso museo de dinosaurios. Ok, no, fueron al museo y vieron, este es pasado de ver, Los vieron grandiosos dinosaurios. algunos dinosaurios, bueno, sorprendentes, grandiosos. Ok. Ajá. Y finalmente, Eh, un video de ciencia ficción. ¿Vieron? y finalmente fuimos a la película de Ah, ciencia ficción, de fantástica ciencia ficción. ¿Vale? Entonces, este fue el día ajá. de esta persona, de, ay, ¿cómo se llama? De Sara, supongo. No, de Gina. Ok, Ujú. ahora, ¿qué vamos a hacer? Chicos, escuchen. Vamos a poner los conectores dependiendo de esta rutina. Les voy a leer y ustedes me van diciendo qué ponemos. Yesterday, it was my birthday, and it didn't start well. I went to the park to meet my friends, but they weren't there. Ok, ¿qué pasó aquí? ¿Qué entendimos? Ortega Jacqueline, ¿me dices que entendiste esta, no? O si tienes dudas de vocabulario, yo te explico. Dice que fue su cumpleaños. ¿No?
Y que fueron al parque con sus amigos. Ajá, exactamente. ¿Fue al parque con sus amigos o fue al parque para verse con sus amigos? But they weren't there. ¿Y ahí estaban o no estaban? No. No estaban, ¿verdad? They weren't there. I decided to look for them. ¿Qué decidió hacer ella? ¿Irse a casa o buscarlos? Buscarlo. Buscarlos. Look for es buscar. Ok, entonces, ¿qué ponemos aquí? Then, first, finally, next. Puede ser then. Ok, estamos iniciando una serie de eventos. First. First, primero, I went to the shopping center opposite the park, but they weren't there. Los buscó en el shopping center. ¿Y estaban ahí o no? Mm, No. no. They weren't there. No estaban. Luego, ¿qué va? Then. Puede ser ¿Dónde? then. Puede ser. I looked for them at the library, but they weren't there. ¿A dónde los fue a buscar? ¿A la librería? ¿Y estaban ahí? No. No No. estaban. ¿Qué ponemos? Then, first, finally, next. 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 I tried the sports centers and the restaurant near the park, but my friends weren't there. ¿Estaban en el centro de deportes o en el restaurante? No. No estaban. Y luego, ¿qué va? Then, first, finally, next. Ya estamos concluyendo. Finally. Finally, I went home and my friends there with a birthday cake, ice cream, music, and games. ¿Dónde encontró a sus amigos? En casa. En su casa, ¿cierto? Le habían planeado. It was a surprise party for me. In the end, I had a great birthday. Ok, sus amigos le habían organizado pues su fiestita y ella estaba buscándolos y no los encontró. Vale, ahora tenemos estas imágenes. Esto tiene una secuencia. Y aquí abajo están las oraciones de cada imagen. ¿Vale? Vamos a responder conforme a cómo creemos que pasaron las cosas. Dice, what did Tom do yesterday? ¿Qué hizo Tom ayer? It started to rain, comenzó a llover. They got home at 7 o'clock, fue a casa a las 7. Tom fell, se cayó. They stopped because there were sheep on the road. Se pararon porque había ovejitas en el camino. He went cycling, fue a dar una vuelta en bicicleta. He went cycling. Okay. What did Tom do yesterday? He went cycling. Vamos a ponerlo. Who did he go with? ¿Qué entendemos ahí? ¿Se acuerdan que era el who? ¿O no? ¿Quién? ¿Quién, vale? Entonces, ¿qué me estará preguntando? ¿Dónde fue? ¿Con quién fue? ¿Cómo fue? ¿Con quién fue? ¿Con quién fue? ¿Y cuál sería la respuesta? It. Con it. Vale. Sí, pero vamos a ver las imagencitas. Ajá. What happened first? ¿Qué pasó primero?
Ok. ¿Qué pasó primero? It started to rain. They got home at 7 o'clock. Tom fell. They stopped because there was sheep on the road. La dos, Ok, pero ¿qué oración es? they stopped first because Ok, casi no te escuché, pero creo que dijiste la de they stopped because there were sheep on the road. ¿Sí dijiste eso? Sí. Ok. Then, what happened? Después, ¿qué pasó? Tom fell. Tom fell. Ok, se cayó. ¿Por qué se cayó? What happened next? ¿Por qué se cayó? ¿Qué pasó después? What happened next? It started to rain. It started to rain. ¿Dónde están las When did they finally get home? ¿Cuándo finalmente llegaron a casa? They got home at 7 o'clock. They got home at 7 o'clock. Vale. Entonces, esta fue la secuencia del día de ayer de Tom y de Ed. Hasta aquí ya más o menos aprendimos cómo usar los conectores para la secuencia, el inicio y la conclusión. ¿O cómo ven? Sí, más o menos. Más o menos. Ok. Bueno. Necesito, chicos, que por favor entren a su plataforma y hagan las actividades de plataforma. Acuérdense que hacemos todo menos el speaking y el writing. Esta unidad ya tenemos examen y cierra todo el 14 de noviembre. Entonces necesito que hagan su foro, que hagan su examen. En el examen tampoco hacemos ni speaking ni writing. Todo lo demás sí. La gramática sí. Hasta aquí hay dudas, dudas de cómo van a entregar, qué tenemos que hacer, cuándo, hasta qué hora. ¿Por Sí, qué no era el 14 o el 24? El 14 de noviembre. Es que creo que ahí en el calendario dice 24. A ver, déjenme ver. A ver, se los comparto en lo que voy buscando igual. Estamos en unidad 4. Entonces, unidad 1, unidad 2, unidad 3, unidad 4. Rutinas y preferencias. Lunes 14 de noviembre. ¿Sí? ¿Ya vieron? Sí, profesora. Ok, y la de unidad 5, el 28. Entonces, para que ya en cuanto el lunes cierre, ustedes desde martes ya pueden entrar a plataforma a ir avanzando para que no se les complique. Ok, ¿alguna otra duda? sí, es hasta todo el día del 14, o sea, hasta Es- las 11:59. Exactamente, es todo el día del 14. Ah, ok, muchas gracias. Ujú. Los foros ya están abiertos, entonces ya pueden hacerlos. El examen ya está abierto, ya pueden hacerlo. Y pues nada más eso. Ok, chicos. ¿Tienen alguna otra pregunta? No. Bueno. Si ya no hay preguntas, pueden poner su nombre completo, grupo de inglés en el chat y nos vemos el siguiente sábado. Bye.
Adiós, mi.